Welcome to the Thai lesson for beginners. We shall continue to create more complex Thai alphabets by combining both vowels and consonants. ชอ Plus อะ equals ช้า ชอ plus อะ equals ช้า ชอ plus อา equals ชา ชอ plus อี equals ชี ชอ plus อี equals ชี ชอ plus อึ equals ชื่อ ชอ plus อือ equals ชื่อ ชอ plus อือ equals ชื่อ ชอ plus อุ equals ชุ ชอ plus อู equals ชู ชอ plus เอ equals เช ชอ plus เอ equals เช ชอ plus เอ equals เช ชอ plus เอ equals แช ชอ plus เอ equals แช ชอ plus เอ equals แช ชอ plus โอ equals โช ชอ plus โอ equals โช ชอ plus อ equals ชอ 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 ชอ plus เอ equals เชอ ชอ plus เอ equals เชอ ชอ plus เอ equals เชอ ชอ plus เอีย equals เชีย ชอ plus เอีย equals เชีย ชอ plus เอือ equals เชื้อ ชอ plus เอือ equals เชื่อ ชอ plus อัว equals ชัว ชอ plus อัว equals ชัว ชอ plus อวอ equals ชอวอ ชอ plus อิว equals ชิว ชอ plus เอว equals เชล ชอ plus เอว equals เชล ชอ
plus L equals shall ชอ plus L equals shall ชอ plus เอา equals เชาชอ plus เอา equals ชาวชอ plus เอี่ยว equals เฉียวชอ plus ไอ equals ชัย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 ชอ plus ไอ equals ชายชอ plus อ้อย equals ชอยชอ plus อ้อย equals ชอยชอ plus โอย equals ชยชอ plus อุย equals ชุยชอ plus เอ่ย equals เชยชอ plus อวย equals ช่วยชอ plus เอื่อย equals เชื่อยชอ plus อำ equals ชำยอ plus อะ equals ยะยอ plus อะ equals ยัดยอ plus อา equals ยายอ plus อี equals ยียอ plus อี equals ยียอ plus อึ equals ยืยอ plus อือ equals ยืยอ plus อือ equals ยืยอ plus อุ equals ยุยอ plus อู equals ยูยอ plus เอ equals เยยอ plus เอ equals เยยอ เ plus อ equals เยยอ plus เอ equals แยยอ plus เอ equals แยยอ plus เอ equals แยยอ plus โอ equals โยยอ plus โอ equals โยยอ plus อ equals ยอยอ plus อ
equals ยอ ยอ plus อ equals ยอ ยอ plus อ equals ยอ Thank you for the patient learning. Stay tuned for more updates. If there are any doubts regarding the Thai lesson, please feel free to ask questions in the comments section.